kita makan sehat. Iya. Mari kita main. Makan. Ini dia bako. Ini dia. Silakan dimakan. Enggak. Cheers. Wait. Iya. Apanya jatuh teman-teman? Kalau 5 menit. Cheers. Enak sekali teman-teman. Teman-teman suka makan makanan abang. Apel, apa pisang? Kalau adik yang paling disukain apa? Apel dan anggur sama strawberry. Kalau dia strawberry dan jeruk. Ini kan. Mantap ya. Apa yang manis sekali. Hari ini adek di sekolah ngapain aja? Hari Rabu itu kan bikin pancake, harus bawa selainya. Aku bawa selai coklat. Tunggu sementara, aku masih punya satunya. Pancake-nya enak. Iya. Pancake-nya enak teman-teman. Wah, itu apa? Itu selai coklatnya yang dari situ ya. Tidak besar. Pancake-nya yang bikin siapa? Ustazah Iin. Ustazah Iin. Iya dong. Cantiknya Ustazahnya adek. Sudah makanya cepet banget ya. Punyanya dia masih banyak. Punya aku tinggal dikit. Cepet banget ya dia makanya. Iya dong. Anak hebat. Apa yang manis sekalian. Iya dong. Apelnya manis banget dah. Banget. Dua. Emang bisa. Makanya ya, mukbang juga pulang. Tangannya siapa itu tadi? Tangan bundaku. Bolanya Adem juga kepingin ya sama abahnya. Ya nggak boleh mukbang sama bola. Boleh ya. Ya apa-apa, jangan beli-beli. Mantap sekali. Lihat, ayo kita lihat di teman-teman. Ada 2, 3. Ya ampun, tinggal dikit. Aku kalah nih. Aku harus cuci-cucian. Enak ya. Manis. Teman-teman suka gak sama buah enak itu? Aku paling enak buat strawberry. Kalau ada
Aku suka jeruk merah, terus sama apelnya, sama anggur strawberry. Aku juga suka pisang loh. Kamu situ harus bawa pisang, Kak. Adik suka pisang nggak? Suka. Kayak monyet. Jadi kita berdua kalau makan pisang kalau monyet. Enggak makan itu. Nih cobanya. Tunggu aku. Iya. Mantap. Binatang yang suka makan apel itu siapa ya? Kuda suka makan apa? Orang juga suka. Orang suka makan apel juga. Karena di dalamnya apel kadang-kadang ada ularnya. Masuk ke dalam. Masuk ke dalamnya apel. Nice. Mari kita berjuang lagi Tunggu. Tocir ada hebat makanya pemenangnya ada Ali. Wait, mau lihat slime-ku gak? Boleh. Oke. Kalian tunggu di situ. Ini katanya. Iya dong, pastinya. Coba. Diginiin bisa. Kalau yang diginiin juga bisa. Seperti gini. Coba dia nyoba. Wait ya, bulatin dulu. Gak usah buka. Kayak pancake. Kayak roti. Ya ampun. Kayak anakku. Main. Adik mau bikin apa dari slime? Bikin otak. Si Dia pintar bikin rumah. panjang. Nanti kita gini aja. Gak usah aku aja. Dia yang makan aja. Gigiku udah dilepasin sama dokter. Nah, mana? Ya ampun, udah tumbuh ya. Iya dong. Hebat, dokternya nggak sakit. Nempel ke baju. Hati-hati dong. Ini otaknya. Seperti otak. Tahu. Ini pisang goreng. Itu bukan. Ini otak.
Otak dari dalamnya itu otak. Kita tutup. Ada mau lagi ya? Enggak. Kalau gitu, dia masih banyak. Aku punya ini. Ya. Apa itu? Dia dalamnya ini. Wow, itu metode ya. Iya. Adik suka makan metode. Suka dong. Kalau begitu kita sudahin aja ya mukbang ini. Iya. Karena punya dia masih banyak banget. Iya. Karena punya aku udah habis soalnya. Oke. Besok lagi kita mukbang lagi. Mukbang apa berikutnya ya? Mama yo. Adik tapi adik masih baru jadi nunggu dia sembuh dulu ya. Oh ya. Dadah. Dadah.